Study vocabulary of phrases. Number one, to be crazy about something or somebody. ចាប់អារម្មណ៍ខ្លាំងអំពីអ្វីមួយឬអ្នកណាម្នាក់ Number two, middle age citizens ពលរដ្ឋវ័យកណ្ដាល Number three, favorite singer អ្នកចម្រៀងដែលចូលចិត្ត Number four, fan អ្នកគាំទ្រ Number five, feel relaxed listening to music មានអារម្មណ៍ធូរស្រាលក្នុងការស្ដាប់តន្ត្រី Number six, beautify our life ការកែលម្អជីវិតរបស់យើងឲ្យស្រស់ថ្លា Number seven, music band ក្រុមតន្ត្រី Number eight, talent ទេពកោសល្យ Number nine, farming ការបង្កើត Conversation about music Conversation about music សន្ទនាអំពីតន្ត្រី What kind of music do you like? What kind of music do you like? តើអ្នកចូលចិត្តតន្ត្រីប្រភេទណា I'm crazy about pop music. I'm crazy about pop music. ខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍ខ្លាំងនឹងតន្ត្រី pop. Is that the kind of music preferred in your country? Is that the kind of music preferred in your country? តើប្រភេទតន្ត្រីនោះពេញចិត្តក្នុងប្រទេសរបស់អ្នកទេ It varies. Normally the youth enjoy rock and pop while middle-aged citizens prefer country music. It varies. Normally the youth enjoy rock and pop while middle-aged citizens prefer country music. វាប្រែប្រួលជាធម្មតាយុវវ័យចូលចិត្តតន្ត្រី rock និង pop ខណៈដែលពលរដ្ឋវ័យកណ្ដាលចូលចិត្តតន្ត្រីស្រុក Who is your favorite singer? Who is your favorite singer? តើអ្នកណាជាអ្នកចម្រៀងដែលអ្នកចូលចិត្ត I'm a big fan of Miley Cyrus, a talented US singer, songwriter and actress. I'm a big fan of Miley Cyrus, a talented US singer, songwriter and actress. ខ្ញុំជាអ្នកគាំទ្រដ៏ធំរបស់ Miley Cyrus ដែលជាតារាចម្រៀងអ្នកនិពន្ធបទចម្រៀងនិងជាតារាសម្ដែងដ៏មានទេពកោសល្យរបស់សហរដ្ឋអាមេរិក What piece of music do you like? Who sang that song? What piece of music do you like? Who sang that song? តើអ្នកចូលចិត្តបទចម្រៀងមួយណាអ្នកណាច្រៀងបទហ្នឹង My favorite song is Jolene, sung by Miley Cyrus. My favorite song is Jolene, sung by Miley Cyrus. បទចម្រៀងដែលខ្ញុំចូលចិត្តគឺ Jolene ច្រៀងដោយ Miley Cyrus. How much time a day do you spend listening to music? How much time a day do you spend listening to music? តើអ្នកចំណាយពេលស្ដាប់តន្ត្រីប៉ុន្មានដងក្នុងមួយថ្ងៃ I usually listen to music all day with an MP3 player. I usually listen to music all day with an MP3 player. ជាធម្មតាខ្ញុំស្ដាប់តន្ត្រីពេញមួយថ្ងៃដោយប្រើម៉ាស៊ីនចាក់ MP3. Do you feel relaxed listening to music? Do you feel relaxed listening to music? តើអ្នកមានអារម្មណ៍ធូរស្រាលក្នុងការស្ដាប់តន្ត្រីដែរឬទេ Sure, I feel like there are no more worries in the world. Sure, I feel like there are no more worries in the world. ប្រកាសហើយខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាមិនមានការព្រួយបារម្ភទៀតទេនៅលើពិភពលោកនេះ Why is music important to us? Why is music important to us? ហេតុអ្វីតន្ត្រីមានសារៈសំខាន់សម្រាប់យើង Music has the power of beautifying our life. Music has the power of beautifying our life. តន្ត្រីមានថាមពលក្នុងការកែលម្អជីវិតរបស់យើងឲ្យស្រស់ថ្លា
Do you usually go to bars or clubs? Do you usually go to bars or clubs? តើអ្នកជាធម្មតាទៅបារឬក្លឹបទេ? Not often. I sometimes go there on weekends. Not often. I sometimes go there on weekends. មិនញឹកញាប់ទេ ពេលខ្លះខ្ញុំទៅទីនោះនៅចុងសប្តាហ៍ What do you think about the teenagers' music style? What do you think about the teenagers' music style? តើប្រិយមិត្តយល់យ៉ាងណាដែរចំពោះស្ទីលតន្ត្រីរបស់យុវវ័យ Teenagers tend to choose loud and fast music like rock or rap. Everyone has their own taste of music though. Teenagers tend to choose loud and fast music like rock or rap. Everyone has their own taste of music though. យុវវ័យមានទំនោរជ្រើសរើសបទភ្លេងដែលខ្លាំងនិងលឿនដូចជា rock ឬក៏ rap ទោះបីជាអ្នករាល់គ្នាមានរសជាតិតន្ត្រីរៀងខ្លួនក៏ដោយ Have you ever thought of forming a music band? Have you ever thought of forming a music band? តើអ្នកធ្លាប់គិតចង់បង្កើតក្រុមតន្ត្រីទេ? No, I don't have any talent for music. No, I don't have any talent for music. ទេខ្ញុំមិនមានទេពកោសល្យខាងតន្ត្រីទេ Study vocabulary or phrases. Number one, to be curious about something or somebody. ចាប់អារម្មណ៍ខ្លាំងអំពីអ្វីមួយឬអ្នកណាម្នាក់ Number two, middle-aged citizens. ពលរដ្ឋវ័យកណ្ដាល Number three, favorite singer. អ្នកចម្រៀងដែលចូលចិត្ត Number four, fan. អ្នកគាំទ្រ Number five, feel relaxed listening to music. មានអារម្មណ៍ធូរស្រាលក្នុងការស្ដាប់តន្ត្រី Number six, beautify our life. ការកែលម្អជីវិតរបស់យើងឲ្យស្រស់ថ្លា Number seven, music band. ក្រុមតន្ត្រី Number eight, talent. ទេពកោសល្យ Number nine, forming. ការបង្កើត Thank you.